Chers amis de la presse, les membres du comité CAM, chers artistes, chers amis, en tout cas, sa fer nou enormeman plezir trouv zot tou azordi, zot inn deplase. Et merci d'avoir répondu à l'invitation du collectif Artistes Musical pour cette conférence de presse exclusivement dédiée au concours des disques de l'année. Nous sommes ici, c'est parce qu'il y a une réalité importante à mettre sur la table. Donk, se enn realite ki bann zartis morisien ki pe viv depi dezane, me ki zame inn gagn lokazion, ou inn gagn lokazion, me zame inn diskit li ouverteman. Aujourd'hui, nous voulons faire un état des lieux clair de ce qui se passe actuellement dans ce concours. Donner la parole aux artistes, donc nou ena pa mal zartis ki avek nou aujourd'hui, y compris ceux ki inn deza ranport le disque de l'année auparavant, et présenter aussi nou bann proposition pour avancer vers un modèle plus juste, plus transparent et beaucoup plus respectueux de la valeur artistique mauricienne. Actuellement, le fonctionnement du concours pose un vrai problème. Donc, okenn artis ki partisip a sa disque de l'année la, li pa resevoir nanye, li pa gagn nanye toukour. Lartis, li al zis avek laglwar d'enn zour. Donk, li bien kontan, li sorti disque de l'année, mais c'est tout, ça s'arrête là. Et pendant ce temps, les autres acteurs du concours, par exemple les médias organisateurs, les sponsors, les opérateurs téléphoniques et bann piblisite, sa bann dimoun la, zot benefisie des retombées économiques. Et même les auditeurs ki partisipe, zot pou sorti avek enn iPhone, enn telefonn à la fin du concours. Mais l'artiste dont l'œuvre est au cœur de cette célébration ne reçoit rien. Voilà, nou konferans azordi, li pou tourn otour de sa tematik la, e mo pas laparol a nou porte-parole du collectif CAM, Bruno Raya. E bonzour, bonzour tou bann kamarad lapres, tou bann seki prezan isi. E mo bizin dir zot mersi ki a sak fwa kan, kouma dir, nou fer apel a zot, zot finn tenir pou ki, kouma dir, zot kapav prezan, parski nou bizin zot parey kouma zot bizin nou. E vice versa. E kouma Martine inn dir, zordi nou divan zot. Kifer nou divan zot? Parski ena enn gro problem ki pe deroule depi 1900 lontan. Savedir, depi nou tipti. Ena enn konkour ki deroule dan Moris ki mari serye, ki boukou bann Morisien kontan, mem nou lezartis, nou extra kontan. E zordi nou devan zot la, lapres, pou ki nou dir ki sa konkour la, li bizin kontign deroule, me nou'nn ariv an 2025, bizin enn lot fason de fer, enn lot fason de prosede. Alor, li bon ki zot kone ki, kouma mo'nn dir zot taler la, konkour disque de l'année, li ti la depi 1900 lontan. Mo pa le met ki lane, parski mwa mem depi tipti mo kone ena disque de l'année. Depi tipti mo kone ena bann gran kouma Jean-Claude Gaspard ki'nn gagn disque de l'année, ena kouma Serge Bras, ena enn ta tonton, Babale. Nou, sete bann, kouma koze, sete nou bann role model, sa. Nou kontan kan nou pe trouv zot gagn disque de l'année, e nou isi, nou ti pe swete enn zour nou kapav dan zot plas pou nou gagn disque de l'année. Parski nou tou kontan pou gagn disque de l'année. E se pou sa ki zordi nou pe zwenn, nou pe ankouraz zot pou kontigne fer disque de l'année. Kontigne fer disque de l'année. Parski zot kone, avan ti ena enn sel radio, enn sel televizion, ena ankor touzour enn sel televizion, me plizier radio aster. Korek? Lontan, artis la, li ti bizin radio, li ti bizin televizion pou ki li kapav gagn promosion. Alor, ena enn konkour ki zot inn met an plas, kouma mo dir zot, depi 1900 lontan. Sa konkour la, li ti mari serye, li mari interesan, li bouste sa artis la. Savedir, sa konkour la, pou sa bann period ki ti met li la, li ti, kouma nou dir, li ti rann boukou servis a bann artis. Bann radio prive inn vini an 2001, si mo pa tronpe, an 2001, 2002, bann lane koumsa. Zot si zot inn swiv dan mem manier. Savedir, lafason ki sa konkour la ti pe deroule, alepok nou ti aksepte li, me li ti ilegal. Fode pa bliye. Li ti ilegal. Kifer li ilegal? Parski zot inn pran kiksoz san demande. Zot inn pran kiksoz ki pa pou zot san demande. Li ekivalan, kouma dir, ou'nn pran mo loto san ou dimann mwa. E an 2002, kouma mo pe dir zot, kan bann radio prive inn vini, bann la inn kontign dan mem manier, e setaki inn fer so prop 12 lane, ki mari serye, nou pa kont. Zot ena tou ledrwa. Radio Nasional inn kontigne avek so 12 lane. Apre, bann radio prive inn vini, inn kontigne fer 12 lane. Zot ti parey, zot kontigne fer 12 lane. Sof, problem ki ena dan tou sa la, li bon ki zot tann sa, ki zot tou gagne la, zot tou gagne. Selwi ki pe organiz 12 lane la, savedir li fer enn konteni. Li fer enn konteni pou li organiz, pou li vreman al vande. Li prezant piblik, prezant a bann sponsor, prezant a tou lemond. Me sa konteni ki li fer la, la, bann operater telefonn, mari gagne, zot gagne. Korek? Parski mo krwar zot pou remarke dan bann piblisite la, bann SMS la ogmante. Bann SMS la, so pri pa parey, kouma dir, kan mo pe avoy mo frer, mo ser, mo ti 35, mo madam enn ti mesaz, ki kari ki'nn kwi. Sa SMS ki mo avoy li, ki kari ki'nn kwi la, avek sa SMS pe vot 12 lane la, li pa parey, so pri ogmante sa. Savedir zot fer kas, bann operater fer kas. Bann radio gagn kas. Bann radio, nou bizin onet pou dir, bann radio gagn kas avek 12 lane. Korek? Avek touzour konteni ki pa pou zot. Zot gagn kas. Nou ena osi bann dimoun ki pe zwe. Kan ena 12 lane, zot pou trouve la, zot ankouraz bann dimoun pou zwe. Sa bann dimoun la osi ki pe zwe, li osi li gagn kado. Ki bravo, nou extra kontan. Bann fans ki pe zwe, zot gagn kado. Korek? Aster bann piblisite ki zot mete, bann piblisite powered by tel tel zafer, lot bann sponsor ek bann piblisite ki zot mete dan konkour 12 lane la, zot tou gagn kas. Zot tou gagn kiksoz. Sel sekter ki pa gagn nanye, sa sekter ki inportan la mem, savedir sa sekter ki zot pran so kiksoz la mem, savedir bann artis, zot pa gagn nanye. Nanye. Savedir gagn zis laglwar. Me nanye li pa gagne. Me kouma nou pe dir, lontan, nou ti aksepte li lor enn baz promosionel. Parski artis la ti bizin promosion. Me zordi zour, nou ariv an 2025, nou pa kapav kontign aksepte ki ena enn par gato, ki tou dimoun gagne dan sa par gato la, zis bann artis ki pa gagne. Zordi nou la, la, kom enn kolektif, li bon ki zot, mo kler bien lor la. Bruno Raya pa lider de sa kolektif la, non, li. Bruno Raya, se enn portparol ki bann frer, bann ser, zot mem inn delege pou ki nou kapav koze. Korek? Me mo pa lider de sa kolektif la, non. Pena lider dan kolektif la. Nou ena bann portparol pou ki nou kapav fer bann zafer bouze, avanse. Zordi, si kouma dir, zot trouv nou otour sa latab la, e pa zis nou tousel ki ena, ena bann lezot artis ankor ki la, ki pe asize la, la. Korek? Laplipar parmi nou la, inn deza gagn 12 lane, ou inn deza fer segonn dan 12 lane, ou trwaziem, ou so morso inn deza et itilize pou met dan 12 lane. Zordi ena radio, kitfwa li kapav dir koumsa, ah, sa bann artis la pe vinn fer konferans de pres konsernan 12 lane, me get sa, nou kapav pa zwe zot morso. Me li domaz si sertin radio pans koumsa, li domaz, parski nou lapros zordi, se pa sa. Nou lapros, se ankouraz zot. Mo'nn dir sa plizier fwa e mo pe redir li ankor. Se ankouraz zot pou fer 12 lane, sof ki nou anvi ki dan sa par gato la, artis la osi, li ena so par a gagne. Savedir, partaze pou zot. Nou anvi ki zot partaze. Mo kone, ena bann sertin media, radio sirtou, ki kapav, ma dir, inpe fristre, ankoler, mo pa kone. Me li koumsa, nou ariv an 2025. Bann zafer bizin sanze, pa kapav res parey. E zot kone ki nou anvi dir ankor. Petet seki mo pou dir, mo pa kone kouma zot pou interpret li, me li koumsa, se larealite de soz. Zordi zour la, an 2025, Ena boukou artis la ki lor sa latab la, la. Ki zot, avan ki radio inn fer zot vinn koni, fer piblik konn zot, zot inn deza fer zot mem konn zot atraver rezo sosio. Par exanp, enn artis kouma Billy Gann, li pa'nn bizin radio pou zwe so morso pou li kapav et koni. Se enn exanp. Warren Permal, parey. Jess B Morning Game, parey. Kifer nou met bann zenn ar nou lor sa latab la, la? Parski se bann zenn ki'nn vini, la nouvel zenerasion. Nou, nou la 1900 lontan, ale right. Korek, Bruno Raya, Steve Augustin, e El Pasi, nou met inpe bann ansien osi ki la, parski nou la depi mari lontan, nou. Nou, nou ti la dan bann period kot ti pe bizin radio pou fer promosion nou lamizik. Parski si radio pa fer promosion nou lamizik, li ti pou difisil pou nou. Si televizion pa fer promosion nou lamizik, li ti pou difisil pou nou. Me la nouvel zenerasion, 2025, bann la, zot pa'nn bizin radio ni televizion, zot. Se rezo sosio. E se pou sa, anmemtan, sa inn fer ding dan nou latet, nou dir, be vouzot, bann zafer bizin sanze. Lontan nou ti la kanmem lor enn baz promosionel. Mo kapav konpran. Zordi zour, nou pa la lor enn baz promosionel. Savedir, bann zafer bizin evolie. Nou ankor touzour anvi travay avek bann radio, televizion, hein. Met sa bien dan latet. Nou pa anvi rant an konfrontasion avek personn, nou anvi trouv enn solision. Lasolision, se par gato bizin partaze, pena sorti de la. Parski mo vinn dan laniverser, kouma dir koze Gadiak pe pase. Ankor, kan Gadiak pase, pas pou tou dimoun. Li pa kapav pas pou sink dimoun, li sot siziem dimoun la, li kontigne lor setiem dimoun. Me samem ki nou pe dir la. Nou, nou pe anvi ki ena lasolision. Savedir, artis la bizin et rekonpanse. Get sa, ou deza pe al get sponsor la pou donn dimoun kado, kan li pe SMS, kan li pe zwe, parski nou tou tande. Premie pri, li gagn enn portab, deziem pri, li gagn sipa ki zafer lotel, sipa ki ete an fami, trwaziem pri, li gagn sipa ki tel, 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 tel zafer. Bien bon, nou extra kontan. Me artis la kot li ete ladan? Ki so rekonpans li? Seki nou pe demande zordi, se pran an konsiderasion lezartis dan zot bann 10 de lane ki zot pe fer la, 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 la. Nou pa pe dir zot aret li. Nou pe dir zot kontigne, me zot bizin trouv solision pou nou, bann artis. Parski li pa normal, li pa normal ki zot tou gagne, nou tousel pa gagne. Li pa normal. E nou la zordi, nou pe reprezant boukou lavwa artis, nou pe reprezant boukou nou lavwa mem, e nou pe reprezant osi bann seki petet pa ti kone nou pe reprezant zot. E nou pe reprezant osi bann seki petet pa kontan nou reprezant zot. Parski sa zafer ki nou pe dir la, la, ena enn lozik ladan. Ena enn lozik. Lozik la, se ki to morso, bann la pe itilize, mo morso, bann la pe itilize, so morso, bann la pe itilize, nou morso, bann la pe itilize. E nou tou pa pe gagn nanye la. Nou bann artis, nou pa pe gagn nanye, nou pe gagn zis laglwar. Laglwar pou Bondie. Nou, nou anvi ki sa konteni ki ou'nn pran la, la, sa konteni la, li bizin kapav et rekonpanse. Depi sa premie artis ki gagn 10 de lane la, ziska so dernie, ki'nn sort dernie dan 10 de lane, li osi, li bizin et rekonpanse, parski ou pa kapav pran so morso, ou met dan 10 de lane, parski ena enn zafer la. Eski zot kone zot bizin dimande avan sa? Me selman nou ena enn labitid de pran, san dimande, ki la depi 1900 lontan, bann radio prive isi inn vini deryer, parski bann radio prive, dan zot largiman, kan nou koz ar zot, parski nou deza get zot, nou deza koz sa problem la ar zot. Zot dir ki zot pe fer promosion pou bann artis. Ena enn diferans kan mo kit mo morso pou difize, ou pe difiz li pandan enn an, avek kan ariv desam, ou pran enn bout ladan, ou met dan 10 de lane, li pa parey, sa se de zafer diferan. Li pa parey. Sorry, eskiz mwa, li pa parey. Sa ti bout zwe konkour ki ou pe fer la, sa pa ti donn ou lotorizasion. Sa normalman, li ena propriyeter, parski sa bout ki ou pe dekoupe la, la, pou mete la, la, li ena propriyeter sa bout la, hein. ena bann editer, ena bann ayan drwa. Me sof ki depi 1900 lontan, personn zame inn al tir sonet dalarm. Akoz, kouma mo pe dir zot, nou ti lor enn baz promosionel. Toultan nou bann artis, nou dir de lame tape fer son. Me souvan defwa, mo krwar zot pou remarke, permet mwa razout sa ladan avan ki mo pas laparol bann lezot. Nou bann artis, kan kikenn malad bizin nou, nou la. Pou sansibilizasion de tel, tel problem, nou la. Korek? Pou met o pouvwar, pou tir o pouvwar, nou la. Noumem ki la la. Kan drapo flote dan ler, nou la. Parski lamizik sa, enn oter, enn konpoziter ki'nn konpoz lim nasional morisien. Nou la. Me mo krwar nou isi, nou ena nou mo a dir. Parski nou kontribie dan Larepiblik de Moris e nou anvi ki bann zafer bouze e bann zafer sanze. E enn lot zafer ki mo anvi razoute. Kan nou pe koz konkour disk de lane, nou pe koz konkour disk de lane lokal. E kan nou koz lokal, ena lamizik Bhojpuri osi ki nou pe koze, parski ena enn bann FM ki zot spesialize Bhojpuri, plis ena bann radio ki zot, si zot fer konkour disk de lane Bhojpuri, me parey, bann la osi pa gagn nanye, bann frer, ser, bann artis Bhojpuri, bann la osi kapav temwagne. Zot si zot pa gagn nanye, parski se enn explwatasion de zot lamizik. Akoz sa, kan nou pe koze la, nou pe koz lamizik lokal, lamizik morisien, ki li sant an kreol, li sant an angle, li sant an franse. Dime si zot met enn konkour mandarin osi, lokal, pou disk de lane, sa osi nou pou dir ki sa artis la, li bizin gagn rekonpans. Parski zot pe itiliz so lamizik, ki li an Bhojpuri, ki li sant an kreol, zot pe itilize, zot bizin kapav donn li enn rekonpans. Alor, zefor ki nou pe dir zot bizin fer, kouma mo'nn dir zot o debi, nou pa la pou rant an konfrontasion ar personn, nou pa anvi lager avek personn. Zordi nou pe fer enn konferans de pres, zis pou tir sonet dalarm, pou fer zot kone ki dan zot par gato ki zot pe partaze la, la, korek? Tou pou zot, pou zot, tou seki pou nou, pou zot. Zot konpran mwa la? Sa bout la ki pa bon la. Tou seki pou zot, pou zot, seki pou nou, pou zot. Savedir, ena kiksoz ki pa korek. Zordi, nou pe tir lasonet dalarm pou nou fer kone ki la nou'nn ariv 25, disk de lane fini large, setaki pe fer so promosion. Ena sertin artis, biensir, ki kontan pou gagn disk de lane. Li normal, mwa, mo'nn pas ladan. Kouma mwa, enn ta ankor inn pas ladan. Korek? Nou tou nou kontan pou gagn disk de lane. Parski enn mari zoli konkour, li mari nisha konkour la, li mari serye. Mem ki an Bhojpuri, mem an kreol, li mari nisha, nou kontan. Kontigne fer li, wi. Par gato ki nou anvi kone ki arive. Eski nou dan zot par gato oubien nou pa ladan? Me apre mo pou dir zot ki bann rezolision. Me avan ki mo pou dir zot ki bann rezolision, Martine, petet pou pas laparol bann lezot frer. Alor, nou pas laparol a Steve Augustin, ki est un peu le senior de... Wi, mersi Martine. Bon apremidi tou lemonn, tou bann zournalis ki la, bann artis ki la, mersi zot inn deplase. E ena enn zafer ki mo adres mwa personelman ar bann radio ek bann operater. Nou pa pe vinn lager ar zot la. Mo kapav dir e mo konfirme, kouma mo pou explik zot kouma, li pou seki souvan dan le jargon politik mo tann dir win-win situation. Li pou enn win-win situation. Mo explik zot kifer. Demin, enn artis, so morso dan disk de lane. Zot kone kouma sa pase, bann artis ki la kone, bann ki deryer kone. Nou rant dan enn fet, dan enn maryaz, nou trouv kouzin, tonton, matant, kamarad. "E, donn mwa enn vot la. E, vot mwa, mo sera dan disk de lane." "Wey, wey, ki bizin fer la?" Tap LCC, BBB, DW, sipa ki, 140, 160, donn li enn vot. Fami pou fer, nou ankouraz dimoun pou vot nou. Dan travay, nou kapav rant dan laboutik gramatin, nou pe aste dipin. Nou dir enn dimoun koumsa, "Ale, voye Steve, korek, mo ena sega dan disk de lane, wi, mo ena enn, vot mwa." Dimoun la vote. Se tre bien. Me imazine aster, kot mo pa pou gagn nanye la, hein. Imazinon si, koumadir, bann radio inn aksed a nou demann e ki nou ena kiksoz a gagne kan nou pou klase non selman premie, ki li segon, ki li trwaziem, nou pou dan le klasman. Zot pa panse ki nou pou ena enn motivasion doub pou ki nou fer plis dimoun vot nou? Kot nou pou zwenn dimoun? Kitfwa nou pou dan bis, si li pase kot enn dimoun, nou pa konn li. Wi, ki manier? Ki al pou, wi, tarde, hein, bis pe tarde, wi. Ou konn mwa, wi, ou kapav donn mwa enn vot. Parski mo kone mo ena enn kiksoz a gagne alakle, alafin. Ok? Bann dimoun ki swiv bann lemision televizion kone sa. Par exanp, bann emision kouma Aprann ou Alese, kouma Islam. Dir sa. Vote, zot poz enn kestion bien banal, hein, seki reponn, le kou d'enn SMS kout se pa komie ero, lerla, se sa kas la mem ki finans sa lemision la, se sa kas la mem ki pou finans gagnan la, ki'nn partisip ladan la. Be, se zis sa ki nou pe demande. Donn nou enn motivasion siplemanter pou ki nou ankouraz dimoun, plis dimoun vote, e sela koul de sours. Mo pa bizin explik plis ki sa. Si dimoun vot plis, konpagni telefonn gagn plis, radio gagn plis, sponsor plis kontan. Kot ti pou ena 1000 dimoun ti pou vot Bruno Raya, Bruno Raya inn galoupe, inn fer dimoun vot li plis, parski li kone ena kiksoz a gagne, li'nn vinn 1500, se 500 dimoun, Billy Graham gagn 500 an plis, 500, 500, tou bann dimoun gagn 500, 500, ena pa 30, ena radio met ziska 200 sante, me otomatikman, tou dimoun pou gagnan. Alor, mo fer enn lapel bann radio, konsider bien seki nou pe dir, zot isi, zot pou gagnan, bann konpagni telefonik isi pou gagnan, si zot met enn pri a gagne pou sa dimoun ki pe partisip ladan antan ki santer, oter, konpoziter. E pa bliye, kan enn dimoun pe gagn Sega de lane, si li kone ena kiksoz a gagne, li gagnan, so bann oditer, so bann, pardon, so editer isi kontan, so aranzer mizikal isi kontan. Li isi, li kapav fer vote, mem li pa pou gagne li. Dizon mwa, mo'nn fer enn morso, anou dir par exanp, Jazz B Morning ki'nn fer aranzer ladan. Be li isi, li pou dir, "E, vot morso Steve," parski si Steve gagne, be Steve pou gagn zafer, e mwa isi, mo kone antan ki aranzer, pa mi dir koze, mo fer enn lizaz, atann, mwa isi, dan seki mo gagne la, sa osi li posib sa. Vwala seki mo apel, mo pa pou koz tro long, seki mo apel, li pou enn win-win situation pou lartis e pou laradio e bann operater telefonn. Mersi. Merci Steve. Alor la, nou tann inpe la propozision de seki le kolektif pe demande a bann radio, bann sponsor, anfet, tou bann dimoun ki pe ekout nou zordi osi pou pran konsians de la sitiasion, parski depi ki nou mont le kolektif, nou realize ki boukou dimoun, zot pa okouran, anfet, ki lartis li pa gagn nanye. Zot panse ki lartis la, kan li gagn disk de lane, be, se inpe, kouma dir, bann award internasional, e ki bann la pe gagn boukou kas. Donk la, mo pou donn laparol a enn ansien gagnan plito, enn artis, JSB Morning Game, ki li, li'nn partisip plizier fwa dan bann disk de lane, li'nn gagn sa lexperyans la. Mo pou les li plito explik zot kouma li, li'nn viv li antan ki artis, kouma antan ki artis li zer sa linzistis la. Bonzour zot tou, tou bann telespektater, telespektatris ki pe get mwa. Donk, premierman, mo ti a voudre dir ki mwa, kan mo ti gagn disk de lane an 2019, se avek morso Zoli, boukou dimoun kone. E toultan, kan mo ti pe get konpetision la, mo ti anvi partisipe enn zour. Kan mo'nn resi partisipe, kan mo'nn gagn disk de lane, mo'nn mari kontan, me mo ti panse ki pou ena enn swit apre. Me apre ki'nn gagn disk de lane, nanye. Kan mo mars lor sime, dimoun dir mwa to'nn gagn disk de lane, mari serye, e, mari kas to'nn gagne sa. Me an vre, mo reponn zot, mo dir zot non, pa'nn gagn nanye. Me kouma dir, kan mo pe dir zot sa, zot panse mo pe koz zot manti. Donk, lartis pe pas pou enn manter. Sa se enn. Deziem soz, zot pa kapav met nou dan enn konpetision. Li parey kouma enn lekours, kouma dir, bann la pe get seval galoupe. Zot dir nou parye lor enn seval, me selman zot ferm partou, nou pa trouv seval la mem galoupe, apre zot dir, "Ouin, sa inn sorti, sa inn sorti, sa inn sorti." Nou, nou pe zwe, nou. Bizin ena latransparans. Sa tre inportan, latransparans, parski nou pa kapav get enn lekours avegleman. Sa, apre, vwala, an gro, se sa, seki mo ti ena pou partaze, mo les enn lot artis, seki anvi koze, be. Nou pas laparol a Warren, ki osi enn ansien gagnan de disk de lane, e li osi, li'nn viv li a sa manier. Wi. Donk, bonzour zot tou. E mwa, zot kone, 10 de lane, mwa, se enn zoli zistwar, parski mo bizin dir ki, pou mwa, personelman, 10 de lane, se enn siper exposure ki, an mem tan, bon, kouma Bruno inn dir inpe pli boner, se ki mo'nn gagn exposure gras a rezo sosio. Mo ti travay dan community management, an mem tan, sa inn ed mwa pou resi monte. Me toultan nou tann koz 10 de lane, Jesby ek mwa, nou preske mem laz, donk nou ena mem persepsion pou dir ki, waw, kan nou pans bann gran, gran artis, e dayer mo extra onore pou lor latab ek sa bann dimoun la. Be, li ti enn lankourazman o depar, setadir an 2017, Agatha ti sorti, mo ti extra kontan. Mem zafer Jesby, mwa, mo'nn gagn lot problem, se ki mo'nn gagn problem an intern. Bann dimoun ki zwe avek mwa, ki'nn perform, ki'nn partisip dan mo klip, inn gagn bann lapel de video, dir, "E, sa artis la inn gagn 10 de lane, inn gagn takas la. To pa'nn gagn nanye." Bann la inn panse ki mo'nn fer manda ar zot, alor ki mo, personelman, pa'nn gagn nanye. E se sa lide, e zordi nou'nn zwenn pou sa koz la. E mo anvi dir osi, nou, nou la, sirtou mwa, mo bien plase pou dir li, mwa, mo extra kontan konkour 10 de lane. Avan mem ki mo sante, tou le lane nou pe fer griyad le 31, nou pe ekout sa dan radio. Nou pe atann. E zordi, wi, mo pa'nn konn sa lepok ki Bruno ti pe dir, kot koumadir ena kat, enn sel radio. Donk zordi, mwa, pli extraordiner, mem kan mo pa ti an vog, savedir sa bann lane ki'nn pase la, mo ti pe ekout sak radio ki sante pe sorti, mwa. Mo sanz tune, mo konn tou bann senn la par ker. E sa, se enn zafer extraordiner. E bizin dir osi ki konkour 10 de lane, bann dernie lane, se inpresionan pou dir kot inn trouv boukou bann zenn, mo pran apartir mwa, mo'nn gagn sa exposure la, mo'nn resi sorti, JSB, ena Sebi, ena Madi, ena Big Frankie, ena tousala. Donk, savedir ki osi, 10 de lane, ena osi so lapor anver lamizik lokal, kot bann zenn osi pe monte, parski toultan ti pe dir, "E, pa trouv bann zenn," la mo trouv sa mari serye. E vwala, lide se zis ki nou anvi nou isi, kouma nou dir, ariv enn moman, laglwar. Mwa, mo kapav dir, gras a 10 de lane, mo'nn gagn lasans vinn koni, vwayaz inpe, et cetera. Me li pa sifi. Li pa sifi kan deryer ena enn kote ki apel, ena bann kiksoz ki an ze, vot la li peyan, e nou pa kone mem kouma sa li pase, e kouma nou dir, pena mem enn konsantman ki ena, parski nou antan ki zenn, nou pa konn tousala nou. Pa bliye ki nou striktir lamizik, nou ankor pe sey trase pou lindistri la striktire, me nou pa kone antan ki enn zenn. Donk nou gagn lasans gagn enn buzz, ke se swa lor rezo, me apre, se apre ki, avek letan ki nou realize ki, vwala, anfet, ena sa, ena sa, ena bann piblisite ki'nn pase, ena sa, e nou pa'nn gagn nanye. Se enn tou ki mo ti ena pou dir pou mo lexperyans. Mersi, Warren. Alor, mo pas laparol a El Parsi e apre, an dernie, nou pou ekout Billy Gann. Nou bouz bann mikro. El Parsi ki fer inpe parti de sa zenerasion ant Bruno Raya ek Warren e JSB. Yes. Bonzour zot tou. Vwala, mwa se El Parsi, e manm de group Système R. Kot nou isi, nou gagn 10 de lane an 2023, pa tro lontan. Parey, nou pa'nn gagn nanye mem, nou gagn laglwar. E vwala, mo remersi bann radio, e sirtou bann piblik, parski se gras a zot ki nou gagn 10 de lane. Me kouma bann la pe dir la, zot tou inn gagn kiksoz, nou, nou pa'nn gagn nanye. Alor la, se nou konba la, nou, kouma zot trouve lor sa latab la, la, nou pa sir ki seki lor latab pou gagn 10 de lane. Nou tou nou morso lor 10 de lane la. Nou pe vinn milit pou bann dimoun ki pou gagn 10 de lane. Parski se zot ki pou gagn 10 de lane e nou pe dir ki bann la omwin zot bizin gagn zafer zot osi. Dan plas ki radio, piblik gagne, me artis la osi bizin gagne. Vwala, mo pa pou koz boukou mo osi, zis sa mem ki mo ti anvi dir. Mo pas laparol a Billy Gann. Bon apremidi tou lemonn. Anfin, mwa parey, anfin, mwa seki mo ena pou dir, sirtou par rapor a konkour la, konpetision la, parski, kone kan nou pran enn konpetision, kouma Bruno dir, pran nou loto, zot pran nou loto, zot pe fer enn kours sirkwi, aha, deryer zot fer taxi tou ale. Du genre like, zot pe, ena SMS, ena enn bit likratif par deryer, parski enn, zot gagn kas operater, ek plis bann sponsor, parski tou sponsor, kouma li difize a laradio, li enn zafer ki zot pa difiz sa kado, zot. Se enn larzan ki debourse. Kouma mo dir, ena enn bit likratif par rapor a lakonpetision an elmem. Donk, dikou, zot pa kapav fer enn konpetision, zot pran nou zafer, e nou, nou pa gagn nanye. Nou pe zis, mwa, mo dir, nou pa pe vinn lager nanye la. Pe zis dir, me se pa zis. Nou pe dir zot ki vremem li pa zis, parski nou, nou kontan ena 10 de lane la, nou kontan tou le lane nou pe fer sa, nou, si ariv lafin lane, nou anvi tir morso, ou gagn 10 de lane. Me alafin, me tir morso, gagn 10 de lane, ki mwa, ou kapav kontigne dan sa letan kot zis lezot dimoun pou profit nou travay. Lerla nou, li kontign roule koumsa, enn explwatasion ouver. Me nou zis demann zot enn ti transparans, parski nou serye, nou, kouma tel la, mo pran pwin la, sirtou, mo pa dir mo pa bizin radio, me mo pa bizin radio vremem pou mo kapav fer mo lamizik tande. Me enn zafer mitiel sa, 50-50 sa. Enn radio, li bizin artis pou so zafer tourne an global, li bizin bann artis lokal. Parski Morisien, boukou Morisien ki zot kontan ekout artis lokal. Vedir, se enn zafer ki li 50-50 sa. Se pa zis nou ki bizin zot, me zot osi zot bizin nou. Me nou, nou demann zis sa, enpe latransparans, e enn tigit konpasion osi pou zot, parski zot deza gagn, nou kone zot deza gagne, parski sponsor, lozik sa, SMS, dizon mem SMS la 1 roupi. Mem SMS 1 roupi, me kouma kapav artis la li pa gagn nanye? Mem si SMS la ti 50 sou la, omwin 1 sou ladan ti bizin pou nou, parski se nou lamizik ki dan konpetision. Se mwa ki al studio, mwa ki peye, mwa ki fer klip. Me enn lizaz, enn lizaz, konpran nou, parski nou konpran zot nou. E kan zot bizin, kouma Bruno dir, kan zot bizin nou pou sa, e nou vini nou. Tel emision, e nou vini nou. Nou for, mwa, mo for mwa, dan radio, ninport ki ler, gramatin boner, mo swiv mwa, parski mo kontan. Mo kontan radio. Me mo demann radio si kontan mwa osi enn tigit. Wi, kontan mwa osi enn tigit, parski lamour, lamour bizin partaze. Me si nou partaz lamour, zot bizin partaz enn tigit ar nou osi. Samem ki nou, anfin, pa zis mwa, nou demande, o non, mem bann, e sirtou bann lezot artis ki ena, ki pa'nn vini, parski ena ki pa dakor osi nou pe fer sa la, me get seki ena pou dir la. Zot pa dakor osi nou pe fer sa la, dakor, zot pe lager pou al gagn enn disk de lane. Mazine, ena boukou ki'nn gagn disk de lane. Ena boukou, boukou ki'nn gagn disk de lane, zis disk de lane, zis Zanvie apre kave. Zanvie ziska le 6 li fini li. Ki zot pou kontan gagn disk de lane, zis, wi, al kontan gagn disk de lane laglwar ziska le 6 Zanvie, 6 zour. Ouswa, omwin, to'nn gagn disk de lane, to'nn gagn zafer, me to kontan, e vwala, e tel lane. Pa zis non ki dir tel lane. Ale dir mwa, zot rapel kisannla gagn disk de lane 2014? Sa mo rapel kisannla gagn disk de lane, personn. Be, ki serti, pa kapav nek fer enn zafer zis akoz bizin fer enn zafer. E avan tou, disk de lane se enn kiltir. Li form parti nou kiltir. Sega de lane, li form parti nou kiltir sa. Be, li pa zis kiltir radio sa. Li kiltir tou Morisien, li kiltir bann fans, li kiltir bann artis, e li kiltir radio. Mo dir, li tourne a win-win situation sa. Enn zafer ki tou dimoun bizin mars ansam. Parski radio, li pa fer zis piblisite, li difiz lamizik, me sa ki fer lamizik, nou. Nou ki fer sa. E mwa, la, samem ki mo ti anvi azoute. E tou seki Billy Gann inn dir la, mari serye, e tou seki Warren, zot tande zot mem, kifer nou pran inpe bann zenn, kifer nou pran osi bann ansien, parski li vre ki tousala se bann temwagnaz vivan ki pas devan, ki deroule tou le lane, ki pas devan nou lizie sa. Sa bann zenn la, zot ti reve pou vinn enn artis, zot ti reve pou ki, kouma dir, enn zour zot lor bann podiom, zot ti reve enn zour pou zot gagn disk de lane, zot inn reysi. Sof ki apre zot desi. Li inpe normal. Parski, kouma Billy Gann inn dir, zordi zour la, pou al anrezistre enn morso dan enn studio, li kout mari ser. Li parey kouma dir ou pe al aste enn loto la. Si ou ena pou fer enn album la, zordi zour, kouma lepok lontan la, li kout mari ser. Aster, ou le pe pran kiksoz san dimande. Nou pa'nn dir nanye boukou letan, me la, aster, Non, bann zafer bizin sanze, pratik bizin sanze. Aster, nou, seki nou pe anvi, nou pe anvi ki kan, kouma dir, propozision ki nou pe fer, nou pe anvi ki, kan zot pe anons 10 de lane, zot donn artis la enn cash prize. Zot donn artis la enn larzan. Mo pa kone, gete zot mem. Me donn li enn rekonpans. Pa zis donn li enn sertifika la, hein. Se pa enn ti bout papie marke felisitasion. Non, pa zis sa. Sa osi, li akonpagne. Bien bon, me donn li enn cash prize osi, pou ki, kouma dir, li kapav dir, "Eh, mo ti gagn 10 de lane tel lepok, be mo ti gagn tan. Bann la ti rekonpans mwa avek tan." Parski li bon, li bon osi. Mo pou sit li. Mo deza pe get televizion, MBC. Mo ti trouv enn lane ki zot ti fer enn zefor. Zot ti donn premie pri la enn larzan, deziem pri la enn larzan, trwaziem pri la enn larzan. Korek, zot ti fer, mo krwar lepok Warren ti gagn 10 de lane, non? Mo pa konn, hein, ti fer segon? Vwala. Bon. Savedir mo'nn bien trouve. Savedir zefor la kapav fer. Samem ki nou pe demann tou radio prive, mem so radio oriantal, Bollywood, ki li Bhojpuri, bizin donn sa bann artis la enn cash prize. Parski ena mari depans dan sa travay la. Ena mari depans. Nou pa pou dir zot konbien bizin donn bann artis la, nou. Nou pe dir zot gete zot mem. Selman seki nou anvi, ki Zanvie, kan nou konvok media, bann zournalis, swa nou pou dir zot mersi, swa nou pou dir zot nou desi. Me kan nou pou dir zot nou desi, parski avan ki nou vinn fer sa bann, avan, li bon ki zot kone, avan ki nou vinn fer konferans de pres, nou ena nou bann ti reynion artistik ki nou fer, ki nou koze antre nou. Nou ena bann om de lwa ki nou al gete, pou gete ki nou bann paramet. Parski akoz samem ki nou pe dir zot, kan nou pe dir zot, se enn konpetision ki existe, ki zordi nou kapav konsider li kouma enn patrimwann, enn kiltir, kouma Billy Gann inn dir, enn kiltir, e nou fier de sa tou. Me selman, bizin fer li vinn prop e fer li vinn legal. Parski tou sa letan la, li pa ti legal, li ti ilegal, parski ou pe pran kiksoz ki pa pou ou. Me nou anvi ki pas par bann proper channel, ki zafer la vinn legal, vinn prop. Par gato bizin partaze pou tou dimoun, pou tou seki pe inplike. Parski, kan nou pou fer konferans de pres Zanvie, nou pou adres nou a bann seki konserne. E si nou desi, biensir, nou pou pous enn tigit zafer la inpe pli lwin, parski nou fini dir zot, nou pa anvi rant an konfrontasion, nou anvi kolabore. Ena enn diferans ant konfrontasion avek kolabore. Nou anvi kolabore. Nou anvi trouv lasolision. Nou pa anvi rant an konfrontasion. Me anou, kouma sertin artis inn dir, anou fer li, nou, ena solision la, solision la se koze, nou zwenn. Nou zwenn pou koze, mem si nou bizin nou, lezartis, kolektif la, deranze pou al get bann, re-al get bann direkter. Parski inn deza get zot. Si nou bizin re-al get bann direkter radio, direkter televizion, be nou pou fer li. Pou ki nou kapav trouv enn solision, pou ki nou pa pe bizin al lor sa lot letap la. E parski enn zafer ladan la, kan il s'agit de zwe, ena osi GRA ki inplike. Me GRA, misie GRA, wi, si parey, nou ena inpe kestion pou ou. Dan bann zafer koumsa la. Pou lemoman, nou pa ankor zwenn, me nou pou zwenn misie GRA. E nou pou bizin zwenn misie GRA. Parski nou ena enn ti kestion pou ou. Parski nou anvi gagn latransparans. Taler la, sa artis la, li'nn dir sa la. Latransparans inportan. Apre bann radio. Nou ti pou bien kontan kan zot pe dir enn artis inn sort premie. Nou ti pou bien kontan zot dir kantite vot li'nn gagne. Dan enn eleksion, kan enn depite eli, mo krwar zot dir sa, non? Zot dir kantite vot li gagne. Me nou ti pou bien kontan parski, gete, si pena nanye kasiet. Si pena nanye de maldonn, pena nanye de malprop, kifer pa gagn drwa dir Steve Augustin, premie plas, 10 de lane, avek 500 000 vot? Non. Non, mo pe dir. Mo pe dir. Li gagn drwa dir, pou nou kone kifer, anfin, mo pa pe dir ki zot pa pou dir. Me selman mo pe dir, zot gagn drwa dir. Be nou ti pou kontan. Parski pli zot vinn avek bann transparans, pou nou li pli bon, pou zot li pli bon, pou tou dimoun li pli bon. Savedir nou propozision ki nou pe propoz zot, se ki sa prosin artis ki pou gagn 10 de lane 2025 la, nou ti pou kontan ki si li gagn lor kat radio, li bizin gagn kat rekonpans. An premie, mem pa premie. Premie, segon, trwaziem, mo pa kone kouma zot pou fer sa. Dan premie tan, nou apel li koumsa, parski mo krwar kan nou get Zwe Dezil oubien Zwe Olinpik, premie, segon, trwaziem mem ki gagn sa, ale korek, nou al lor la mem. Premie, segon, trwaziem. Me selman lane prosenn, li pou oblize sanze, parski sa piti ki sot dernie la osi la, zot inn itiliz so lamizik. Se li ki'nn sot dernie, zot itiliz so lamizik. Me lane prosenn, lerla nou bizin trouv solision pou sa ki'nn sot dernie la osi. Me la, 2025, li inpe tro vit. Nou pa le fer gourma. Nou anvi ki, kouma dir, kolabore. E zot trouve, nou pa'nn dir zot konbien kas zot bizin donn sa artis ki sot premie la. Nou pe dir zot gete zotmem. Me mo espere zot pa fer zotmem gagn onte. Parski nou ariv an 2025. Non pli pa vinn donn artis sa 2000 roupi. Pa vinn donn li 3000 roupi, parski nou pou vinn dir an zanvie dan konferans de pres, sa artis ki'nn gagn 10 de lane la, zot inn donn li zis 3000 roupi. Me laont lor zot. Enn radio ki pe fer milion, ou donn enn artis zis 3000 roupi, e, pa serye. Oubien enn voucher 500 roupi. Wi, enn voucher 500 roupi, bann zafer koumsa. Sa, ou deza pe done de toulezour sa. Mari bon, nou apresie. Nou, nou pe dir ou, donn artis enn rekonpans ki resof so leker, e nou tou, kan nou pe trouve, nou gagn kouraz. Bann ti zenn la, mo ser, pou al travay zot lamizik ankor pli bien, parski zot kone, ena bann zafer ki pe vini par deryer. Parski pa bliye, nou bann artis, li bon ki bann radio, bann media konn sa. Nou bann artis, nou fer 10 de tou lane, nou, hein. Nou pa fer 10 de lane, nou. Nou fer 10 de tou lane. Savedir kan nou fer enn morso, li la tou le lane, li pou existe tou le lane. Zot ki fer konkour 10 de lane. Zot ki kre konteni 10 de lane. E zot ena zot rezon ki fer zot kre konkour 10 de lane. Parski li amenn kas. Li amenn lozey. Nou bizin onet pou dir. E se pou sa, sa kas ki li vinn amene la, ki zot deza pe gagne la, ki depi 1900 lontan zot inn fer boukou lion, boukou lion rant dan zour sa. Boukou kas zot inn gagne. Radio prive isi depi 2001, zot isi zot inn gagn boukou kas, sof ki ena bann radio prive fek aparet, mo krwar inn gagn 2 an, 3 an, se pa 4 an, pa kone. Me kanmem sa, mo krwar dan 2 an, 3 an, osi fer milion, hein. Korek? Me nou, nou pe dir, tousala bizin sanze. Enn dernie ti zafer. Videoklip, si mo trouv, kouma dir, videoklip de lane. Ou kone kan pou fer enn videoklip, dimann ninport ki artis la. Si ou pena minimem 50 000 roupi, ou pa kapav tourn enn klip. Minimem, mo pe koze la, sa apel, fode mo vinn get JSB, mo get, fer enn ti mizar, sa ki kapav fer. Non, hein? Lerla piti la, ki li kapav gete kouma li pou fer. Li fer enn ti videoklip dan 50 000. Sinon, ou pa gagn enn videoklip dan 50 000 roupi. Li kout pli ser sa. Donk, ou pe fer 10 de lane videoklip lor MBC. Be mo sir ki direkter la, li pou konpran, parski limem li enn artis. Mo sir ki li pou konpran ki bizin, seli ki gagn 10 meyer klip de lane, ki li gagn enn ti rekonpans. Ke se swa an bhojpuri, ke se swa an lang kreol. An lang kreol. Ninport ki lang. Ninport ki lang. Konba la, se morisianis. Mersi. Si zot ena kestion. Ou tann pe koz enn zafer ki la depi 1990, an 2025, zot pe ena problem avek sa sistem la. Zot finn, anfin, to finn mansionn DRA. Ou pa tann pe koz Maza ditou. Maza so rol, se defann drwa zartis. Wi. Bann artis, Maza, zot pe dir, zot pe leze, bann drwa pe leze, zot bann sante pe zwe lor radio 10 de lane, zot pe gagn nanye. Kot rol Maza la? Kouma ou tann zot mansionn Maza la? Non, Maza, seki inportan, ki bizin kone, Maza konsernan nou bann difizion, so rol res parey, li vey lor nou lamizik konsernan difizion. Wi, lor nou bann drwa de difizion. Aster lor sa, sa ki nou apel zwe konkour, sa konteni la, la, sa normalman, radio li bizin deal avek ayan drwa, deal avek bann editer, bann propriyeter, bann, seli ki posed sa. Right owner. Right owner. Non, koumsa nou apel sa. Wi. Or, li ki bizin deal. Normalman, Maza, sa bout la, la, sa, kouma nou dir, sa konteni la, la, konkour la, la, ki deroule, Maza, li osi parey, nou pou al dimann li bann sertenn explikasion lor sertin sa ti bout la, kot so rol ladan, ki so rol ladan. Donk, vwala. Dan pa lontan, nou pou gagn enn reynion avek Maza osi, pou sa bout la. Parski kifer nou pa le avans nou lor sa bout la, parski nou pena enn lexplikasion kler avek Maza lor sa bout la, la. Nou pa ankor al get li. Me seki mo'nn aprann ki zot pe atann nou vinn get zot. Me nou pou vinn get zot. Lerla pou nou konn lor sa bout konteni la, ki so inplikasion li. Mo pa kapav tro pronons mwa lor la. Maza ki so rol? Maza so rol, mo kone, bizin res parey. Maza so rol, mo kone, kan mo pou al get li, mo pou fer li kone, to bizin donn mwa enn koudme, parski mo'nn donn twa pouvwar pou ki vey lor mo lamizik. Mo kone zot pa pou kit mwa tousel, zot pa pou kit nou tousel. Zot pou oblize donn enn koudme, selon so paramet, biensir, parski ena bann paramet. E depi 1900 ziska mintnan, zot lamizik finn zwe, zot pa gagn nanye, Maza pa finn neseser pou tir lasonet dalarm pou gagn depi 1900 ziska 2025. Non, me tan ki artis la pa tir lasonet dalarm, Maza pa pou tir lasonet dalarm, li. Se nou propriyeter. Aster Disk de Lane, seki nou bizin bien konpran. Kan bann la fer Disk de Lane, se linterpret ki gagne. Bann par deryer la, bann investiser, bann propriyeter la, pa zot, zot pa gagne zot. Se linterpret ki gagne. Savedir, nou pou dir, Warren Permal, nimero 1, me sa morso la, li kapav pa'nn ekrir li, pa'nn konpoze nanye. Pa pou li, pa li ki'nn investi. Selman li zis sante. Ou konpran la? Me Maza, li ti pe atann nou reazir, parski akoz nou ti lor enn baz de promosionel, kouma alepok nou ti pe dir, nou ti bizin bann la. Nou ankor bizin zot, me kouma Billy Gunn inn dir, zordi zour nou bizin zot 50, zot bizin nou 50. Avan nou ti bizin zot, bizin dir a 80%. Donk, vwala. Par moman, ena sertin radio inn fer nou krwar osi ki nou ki bizin zot a 100%. Me sa nou napa, nou kone. Nou sanz ladonn. Parski kan nou lizie inn ouver, se bann lexanp sa pou mwa. Kan mo get sa bann zenn la zordi zour, mo dir, extra, hein, mari serye. Enn boug kouma Billy Gunn, li pa'nn bizin radio, li. Li pe fer sikse. Dan Moris, sa tou dimoun pe ekout so morso. Tou dimoun pe dans lor sa morso la. Ziska radio inn bizin al pran morso la san dimande pou li pase. Parski akoz so lodians, takou, enn call telefonn, "Hein, mo anvi tann ki zot problem. Hein, mo anvi tann entel, mo anvi tann entel." Dernie ler animater, li pe bizin al download san dimande li osi la. Pou ki, kouma dir, li zwe pou li fer plezir so bann oditer, oditris. Ki zot panse ki an 2025 pou ena sa sanzman, sachant ki le problem dat depi 1900? Me kouma mo pe dir, kouma mo'nn dir, avan ti ena enn sel radio, apre finn ena bann radio prive ki'nn vinn deryer, nou ti pe atann larive de rezo sosio. Parski nou pa ti kone sipa rezo sosio pou al donn nou enn mari lafors koumsa. OSB, alepok, kan nou ti pe anrezistre, pa ti ena internet. Pa ti ena Facebook. Nou fer bann gro, gro tourne internasional, pa ti ena Facebook. Zordi zour la, dan bann zenes la, partou kot zot bouze, lor Lafrans, lor Lerop, dan Lazi, dan ninport ki trou ki zot rantre, nou kone atraver rezo sosio. Lontan nou ti bizin fie lor L'Express, lor Le Mauricien, lor tou bann lapres ekri, parle, radio, sesi, sela, pou kapav donn linformasion dimoun. Zordi rezo sosio, avan L'Express mem koze, li fini kone entel pe zwe Zenith. Ou konpran? Me inn ariv so letan. Ou konpran la? Li normal. Boukou poz kestion, me kifer avan pa ti? Me kifer pa aster? Mwa, mo get li koumsa, mwa. Aster inn ariv so letan. Parski kan nou pe vini, nou pe vini avek bann largiman. Ki poz kestion la diferaman, sorry, pa premie fwa zot pe soulev sa pwin la, ziska zordi, pankor gagn okenn solision. Olie ki zot atann labonn volonte lezin lezot, eski pa ti bizin amenn sa konba la o nivo bann instans regilater? Wi. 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 Sa inplike ladan, parski nou prezant zot drwa. Wi. Donk, ena enn kad bien reglemante. Ou ena rezon, sa ki ou pe dir e sa ki pe fer. Se pou sa ki mo pe dir zot, avan ki nou vinn asiz la, nou finn zwenn avek enn om de lwa ki koz ar nou, pou fer nou konpran bien bann paramet, parski nou, nou pa bann zafer lalwa. Yer, nou ena sertin manm ki parmi nou inn al zwenn Maza osi, avek le direkter, e pou kapav koz ar li. Semenn dernier, mem yer, mem dan bann zour la, inn al zwenn ar li pou kapav gagn inpe plis konpran. Ofet, zordi sa konferans de pres la, zisteman, kouma taler la mo'nn dir, nou pe tir sonet dalarm ankor enn fwa de plis. Me, Zanvie nou pou revinn asiz devan lezournalis, devan tou lemond, swa nou pou vinn dir mersi, bravo pou zefor ki zot finn fer, e nou pou sit enn par enn bann radio la, pou tou zefor ki zot finn fer, nou pou sit zot nom, swa nou pou dir zot nou desi de zot, malerezman, nou desi de zot, lerla, nou pou oblize pran bann aksion legal. Parski la, ler aktiel la, nou ti kapav met enn inzonksion lakour la. Nou ti kapav fer sa la, nou. Nou pa ena anvi fer sa, parski nou ena anvi trouv solision, koopere, kolabore. Sa ki nou ena anvi. Parski si nou al met sa inzonksion la lakour la, tou zafer friz la. Be li pa pou bon pou bann nouvel zenerasion ki zot rev de gagn disk de lane. Nou pa pe anvi al dan sa sans la, nou. Me pa obliz nou al dan sa sans la. Parski kiksoz pa pou zot, kiksoz pou nou. Normalman, nou pa ti, mo krwar, nou ase bann zanti, non? Nou vinn asiz la, nou pe dir zot nou anvi kolabore. Ou kone, loto pou mwa, lakle ar mwa, ou konpran la? Me mo pe dir ou, korek sa, mo ankor kapav donn ou lif, mwa. Mo ankor kapav pret ou loto la pou roule, mwa. Me mo krwar nou ase zanti pou sa. Me nou anvi ki Zanvie, ki kolaborasion la, vremem, nou trouv solision, ena bann zafer ki sanze. Parski, taler la, enn dimoun ti dir sa la. Lor sa latab la, la. Mwa, mo pa kone si ena kit morso pou mwa dan disk de lane ou pa. Mo pa'nn tro kas latet. Pou sertin artis, ena pe ena morso mem dan disk de lane la, lor sa latab la, la. Ena so morso dan disk de lane tou lor sa latab la, la. Me nou tou pe koz enn sel langaz. Langaz la, se de trouv lasolision e de rekonpans bann gagnan, bann artis ki'nn gagne, parey kouma ou pe rekonpans bann piblik, bann sponsor e tou bann seki pe partisipe, nou anvi bann artis la osi et rekonpanse, e nou pa anvi ki ou vinn donn li enn ti sertifika, inn ekrir bravo lor la, ou bizin donn li enn larzan tou. Lerla nou kapav dir ou mersi an Zanvie. E mo kapav azoute, o risk de repete ankor enn fwa, se artis la mem ki pe sponsor konkour la, la. Par sa fason ki mo'nn explik zot la. E limem li pe sponsor, parski limem li pe fer dimoun vote, limem li pe fer kas rantre. Donk, o final, kan nou gete bann radio, zot pou gagn plis atraver noumem, me li zis ki zot donn noumem. Pa bliye ki, par exanp, mo pran lor mwa pou zot. Mo pena nanye a vwar ek konkour disk de lane sa ane la, petet a la VDRC, parski mo'nn ariv enn sertenn laz kot se bann zenn plito ki nou les zot pran le flanbo. Me kifer mo pe lit sa, kouma sa kamarad la inn dir taler la, apre ki mo'nn realiz sa, mo isi, be vremem do. Vremem. Mo pase lor sime, dimoun dir, "Ey, Tape Lame sorti segonn disk de lane, mari serye." Me si sa lepok la, ti ena sa bann rekonpans la, li posib ki mo ti pou fer plis dimoun vote. Ala mo pran enn lexanp lor mwa, hein. Par exanp, zot kone mo dan ledikasion. Mo pe badine, selman mo kapav dir bann zanfan, "Ey, dir zot mama vot mwa zot tou. Dir zot papa vote. Dir tou dimoun vote." Kas rant plis. E mo ti kapav sorti premie tou, enn fason de parle. Donk, se seki pou arive avek sa bann propozision la. Mo sir e sertin ki bann artis pou fer vot zot plis. E se donk seki mo fek dir, se bann artis mem ki pou sponsor konkour la pou ki donn zot enn rekonpans alafin di konkour. Bon, mo ti anvi reponn seki sa garson la ti pe poz kestion taler la. Par rapor a kifer lontan bann pa'nn fer kiksoz osi, se parski ti ena enn mank informasion. E zordi, avek rezo sosio, li pli fasil pou to konn tou bann linformasion par rapor a to bann drwa artis, oter, konpoziter, to pe konpran. Donk, zordi zour osi, avan bann artis, zot ti pe al tousel. toultan zot ti divize. Me zordi ena enn sanzman kot bann artis pe rasanble parski zot trouve ena enn problem mazer ki pe bizin travay ansam. Sa se mo premie pwin. E deziem pwin konsernan latransparans, kouma Bruno ti pe dir, kan fer eleksion, mem zour vote, mem zour kas bwat, mem zour konte. Konpetision 10 de lane, li fer, nou kont li enn mwa, nou kont li zis desam fer li. Donk, dan desam, ena 4 semenn pou ariv le 31. Donk, si ti kapav pou ena latransparans, toule lafin lasemenn, zot donn vot ki'nn gagne pou bann artis. Koumsa, li insit bann dimoun mem pou vot plis pou artis zot pli kontan, e kas rant plis pou bann la, tou dimoun gagne. Donk, se sa mo ti anvi fer resortir. Enn pwin ki GSB, bon, li vinn dir ki deziem kestion mo ti pou poze. GSB ve dir ki se avan bann artis divize, zordi pena sa divizion la. Me li mem dan so deklarasion, li pe dir ki zordi li pe amenn enn konba bann artis ki petet pa dakor, kouma sa pa pase. Li pa panse ki sa aret sa divizion la avan enn konba koumsa. To kone, li sinp. Mo reponn de tout la, sorry Bruno, hein. Sak dimoun ena so fason panse, so personalite. Donk, nou pa kapav, kouma dir, zordi mo pe kas enn poz devan twa, mo montre twa enn nimero 6, me twa kot to ete, to pe trouv enn nimero 9. Toultan pou ena enn diverzans dopinion. Nou pa pou kapav, kouma dir, perswad tou dimoun, me selman seki pe trouve li ena lintelizans, ki seki nou pe fer li drwat, li swiv. Si li pa kontan, li ena fer tou li. Bon, bon. Petet, sorry Bruno, petet osi li pa ankor. Sorry, hein. Alor, petet osi, artis la, li pa ankor realize. Li pa ankor realize dan ki fason. Nou les sa mikro la vini. Wi. Mo ti pe dir ki petet artis la, li pa ankor realize. Se pa li kont nou konba, li. Li kapav li pa ankor realize, li pa pe konpran vremem, vremem kot li pou gagne. Fer kouma dir Billy Gann pa ti asiz la. Nou fer enn lexanp, Billy Gann ti, laba, li pa ti la, li. La, li pa la, li pa pou vini, li pa dakor ar sa. Me si Billy Gann gagn 10 de lane, gras a nou move, le titre de 10 de l'année est remporté par monsieur Billy Gann qui reçoit un chèque de X, de X Radio, X Radio, Y Radio, eta li gagn so chèk. Billy Gann pou realize, li la, ey, me bann la ti pe bien fer, zot. Se nou ki pa'nn konpran sa. Donk, mo fer enn apel ar bann artis ki petet zot pa pe konpran litilite de nou konba. Se pa ki zot pa dakor sa, zot pa pe konpran. Zot la, zot, me zot pou arive par konpran. Mo swete. Vwala, se sa mo panse. Non, vremem, ena rezon, ena rezon, ena rezon, seki, sorry, Bruno. Selman parmi, mwa mo dir, parmi ena boukou ki kone. Boukou, ena boukou. Mwa mo dir, ena pli boukou ki kone, ki pa kone tou. Selman ena enn zafer ki vremem enn zafer ki bizin sanze. Mo pou dir li pou ki zot konpran ki bizin sanze. Ena laglwar ek lorgey ant noumem. Sa nana zame, sa nana pou mwa al dan sa konba la, akoz ena enn problem avek X, lot ena problem avek Y, lot pa pou anvi. Sa nana avans inpe plis. Me zot pa pe kone ki nou pe bizin, se enn dialog la. Pa zis mwa ki dir dialog la. Ansam, nou pli for. Sa, mari dialog sa. Ansam nou pli for. Be ena, zot mazine la, be kouma sa. Be par exanp, hein, mo pe dir enn pwin, nou pa pe fer sa la, hein. Si kouma dir, ena 10 dimoun la, 10 top artis desid pou tir so morso dan 10 de lane la. Mwa, mo dir ou sa, 10 la la pou mari kontan ki fer. Zot pou gagn enn plas pou zot gagn sa laglwar la, la, zot. Zot imazine, e pourtan zot kone pa pe gagn nanye la, hein. Mo pe dir ou, boukou artis kone pa pe gagn nanye sa la. Boukou kone, ka laplipar tou. Me selman, zot egois. Mo pou dir zot tel, tel, zafer tel kel son. Zot egois, zot met lorgey. Anfin, nou enn kominote, nou artis, nou enn kominote nou. Olie ki nou ansam, lot pou met lorgey ar X, lot pou met lorgey ar Y. Me samem ki fer nou, ki toultan, inpe, enn parti repons ki depi 1900 lontan pe lager, se parski depi 1900 lontan, so pa ti gagn lisans sa, so pa ti gagn lisans sa, nana, bon, pa pou, zot pa pe mazinn lakoz di konba, zot pa mazinn le konba, zot mazinn lapersonn ki amenn le konba. Me se enn dan bann zafer ki fer ki zordi boukou se lorgey. Me to kestion ki to'nn poze, mo krwar kan mo'nn koze taler la, mo pa'nn koz de divizion, mwa. Mo'nn koz ki nou reprezant lavwa de bann artis, nou reprezant osi lavwa bann seki pa la, nou reprezant bann seki kontan, nou reprezant osi bann seki pa kontan. Parski ofet, Le bi, se pa de divize oubien se pa kwa la. Le bi, se ki ena enn sistem, enn manier de fer ki pa bon. E sa manier de fer la, mem mo kontan twa, to pa kontan mwa, e to pa kontan mwa, mo pa kontan twa, se pa ki ete. Li rien a vwar. Parski se sistem la ki problem la, la. Ou konpran la? Savedir, be, mwa, kan pe dir artis pe divize, mwa, mo pa pe trouv okenn divizion, mwa. Se li ki anvi divize, li sorti andeor bato, parski kan ou rant dan sa bato la, se enn koz nob. Dan sa bato la, pena divizion. Andeor sa bato la ki ena divizion. Pena divizion. Parski se li ki pa la osi dakor pou gagn enn pri. Li pa dakor pou gagn enn pri. Donn li so enn larzan. Me mo panse. E mwa, mo azout enn ti zafer, mo dir taler la, nou sa latab la, la, nou pa pou gagn 10 de lane la, nou. Nou pe vinn pou bann dimoun ki pou gagn 10 de lane. Ou konpran la? Se zot, nou pe lager pou bannla gagn pri, pou bannla gagn zot rekonpans, zot rekonesans, e sirtou respe. Vwala. Transparans, exakteman. Savedir, si zot ena kestion ankor, y a pas de souci. Ale. Mwa, zot deza poz zot kestion, nou poz zot kestion. Wi, kouma mo dir, zanvie, swa nou vini, nou dir mersi, swa nou vini, nou dir nou desi. Savedir kan nou desi, nou pa pou kapav res an plas. Parski mwa, mo dir enn ti zafer taler, pa nou azinn pran mwa kont. Mo dir nou ti kapav fer li depi aster la mem, nou al met enn inzonksion lakour. Parski avek nou bann reprezantan legal, se sa direksion la ki bannla dir nou, nou bizin pran. Radikal. Parski zafer la, li existe depi 1900 lontan, ilegal. Li ilegal. Linn rant dan patrimwann ilegal, linn vinn enn kiltir ilegal. E li bon ki lotorite morisien tande seki nou pe dir. Zot 10 de lane, li bien zoli, li marini sa, li fer kontan, me li ilegal. Alor kan pe fer reform, bizin fer reform o konple, partou, depi lor bann radio e dan Alamaza, partou. Bizin ena reform pou ki, kouma dir, artis la, li gagn seki li bizin gagne. Zisteman, Bruno, kouma nou mete dan lapres zordi la, ki dernie fwa ki nou finn koz avek bann radio, e zot la an se moman, ki pozision bann radio par rapor a sa? Eski zot enn non kategorik oubien kouma? Non, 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 non. Li bon ki zot kone, alepok, nou ti deza fer enn aksion, mo pa kone si zot okouran sa, nou ti fer bann radio anlev tou bann morso lokal pandan 3 zour. Nou ti fer sa. Kifer nou ti fer sa? Parski zisteman, akoz nou sitiasion ti katastrof net. Maza ti katastrof, bann sitiasion artistik ti katastrof. Me kan nou ti fer sa, bann radio, bann piblik, zot tou inn santi li ki zot radio inn vinn mat. Parski kan pena lokal, piblik morisien pa kontan. Li anvi tann so lokal, li. 3 zour ti mat net. Lokal pa zwe. Radio la pe roule mem li. Li pe roule avek bann artis internasional. Parski ena animater radio ki dir twa koumsa, hein, zot pe fer enn ta manier, bann zafer 10 de lane, nou, nou kapav, kouma dir, pa zwe lokal ditou. Ena ki dir nou sa, nou pa pou sit so non. Nou ena mesaz an ekri la. Nou pa pou sit so non, nou pa pou dir ki radio. Korek? Me, ale right alor. Anlev tou lokal lor to radio. Nou gete la, sipa Morisien kontign ekout to radio la. Kan nou pe dir anlev tou lokal. Mem so Bhojpuri lokal ki to pe zwe osi la, hein. Parski fode pa panse ki, kouma dir, nou avek bann artis Bhojpuri, se de zafer diferan. Se bann la pe get zot zafer, nou, nou pe get nou zafer. Kan nou pe koz radio, depi o depar, nou dir la, nou pe koz lokal. Nou ena enn kamarad ki la deza la, li parmi bann artis Bhojpuri, li osi linn vini la. Wi. Trwa fwa linn gagn 10 de lane lor Bhojpuri, li, kamarad la. Li osi li pa'nn gagn nanye, pos Reskanz mem la. Bann la vinn ris. Selman nou pos Reskanz, Bhojpuri, kreol, sant an lang kreol, sant an lang Bhojpuri, pos Kanz mem. Lion la rant dan zoo laba mem li. Li rant par lot kote, li pas drwat, li ale. E pourtan nou ki donn li manze sa lion la. Kestion? Wi? Mwa, personelman, wi. Mo reponn mwa personelman, hein, parski akoz li enn kestion, mo pa kapav reponn pou bann lezot dimoun. Si koumadir ariv desam lane prosenn, nanye okenn solision pa'nn trouve, mwa personelman, wi, anlev tou morso OSB ek Bruno Raya an solo. Wi, anleve. Mo azout enn ti zafer, par kont, se le kolektif ki pou deside de la marche à suivre. Donk, nou ena enn kolektif ki, nou ena enn om de lwa, nou, tou bann zafer li bien striktire. Donk, li pa pou enn desizion de Bruno, li pa pou enn desizion de JSB ou de Warren. Ce sera enn desizion ke le kolektif pou pran an komin akor pour la marche à suivre. Pour l'instant, sa se nou premie letap. La première étape, se demann enn kolaborasion opre de bann media. Mintnan, si le media zot desid pou pa kolabore, ben, an zanvie, nou va donn zot nou marche à suivre. Me wi, parski marche à suivre la, zot fini gagn enn ti avangou. Parski mo'nn koz GRA avek zot. Mo'nn koz inzonksion. Mo'nn koz om de lwa. Mo'nn koz MASA. Mo'nn koz tou bann zafer. E mem lerla nou pou avans inpe pli lwin ankor. Parski, ofet, tou sa bann, enn lasenn sa, li pou swiv. Parski ena enn zafer ki apel Copyright Act, li osi li pou bizin rant an ze, li. Me sa se enn lot letap. E lerla sa, li osi li pou ena enn, li pou konekte avek sa problem 10 de lane la, la. Parski taler la mo pe lir enn mesaz, kan mo pe trouv enn animater avoy enn kalite mesaz parey, pou ne pa sit so non. Mo dir, be, li pe dir akoz nou pe fer sa konferans pou 10 de lane la, la, kapav, savedir li kapav anlev tou morso lokal. Be akoz samem ki sa Copyright Act la pou rant an ze, parski pou ena kota lamizik lokal ki ou pou oblize zwe lor radio, parski si ou pa zwe sa kota lamizik lokal la, ou radio bizin ferme. Parski ena enn radio la, pou ne pa sit so non. Lamizik lokal, nou ki ti met presion lor li pou li, ki li koumans zwe lamizik lokal, parski li fek vini yer 4 er. Letan li vini yer 4 er, li gagn pou inpoze, li dir li pa pou zwe lokal ditou, li. Me mo rapel, nou ti fer konferans de pres, sa pa tro lwen, pa lwen, nou ti met presion lor li pou li zwe lamizik lokal. Me so dal pankor fini kwi la. Li osi nou pou revinn ver li, parski li, li pe zwe lamizik lokal la pou montre zis nou, dan koze kreol, dir montre lagel. Me de bonn manier, dir, zis pou montre nou. Kouma pou dir, montre figir, montre nou labous, pou ne pa mank di respe. Korek? Be nou pou, tousala, nou pou, lane prosenn, se, nou pou bizin pran sa an kont. Enn lot ti zafer, enn dernie ti zafer ki mo anvi razoute ankor, ki mo profite pou dir, nou koz radio, biensir. E mem bann seki pe fer bann award, pe rekonpans bann artis. Zot si, zanvie nou pou, kouma dir, vinn fer enn konferans de pres pou zot. Parski souvan defwa zot bann award ki zot pe fer la, la, aport enn bout dibwa, pa gagn nanye ar zot. Aport enn bout plastik, pa gagn nanye ar zot. Me sa osi parey, parski kan nou trouv bann gro, gro sponsor deryer, be mo panse, mem o nivo bann award, zot pou bizin fer enn ti zefor. Nou kontan ki zot bann award existe, nou ankouraz zot pou zot bann award, parey kouma nou ankouraz tou bann radio pou kontigne fer 10 de lane, me nou dir ase avek bann explwatasion. 2025 la, biento 2026, bann zafer bizin sanze. Mersi. Mo revinn lor seki sa madam la ti pe dir. E depi 2019, kan mo'nn fini gagn 10 de lane, mo'nn aret avoy morso dan lor radio pou met dan konpetision 10 de lane. Sof si enn artis ki mo prodwir, li pe anvi, kouma dir, pas dan sa konpetision la. Me sinon, mo'nn aret avoye, mwa. Mo pa ena okenn problem avek bann animater radio. Mo avoy zot mo morso pou zot zwe pandan lane e pandan peryod lane, me pou 10 de lane, mo pa avoy dan okenn konpetision. Zot mem zot pran, anfin, kan mo dir zot, bon, ena, Non, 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 li bon presiz sa, hein. Zot mem zot pran, zot met dan zot lalis. Li bon presiz sa. Okenn artis zame avoy morso pou 10 de lane, hein. Nou avoy morso pou difize. Drwa de difizion. Li pa parey sa. Apre, zot ki pran enn ti bout dan nou morso, ki kre enn konteni, ki apel konkour 10 de lane, e zot al fer kas avek kiksoz ki pa pou zot. Donk, vwala. Wi. Ti remark, mo trouve pa tou radio ki prezan. Radio, pa preske. Se enn ti remark, enn ti kestion. Bann radio, zot sif dafer 400 milion par an. Wi. Zot bann artis pe vinn preske mandie. Mandie, plengne. Wi. 400 milion pa ti kas sa. E bann radio absan, kouma Bib la dir dan so sante, 100 zour pou le voler, 1 zour pou le met. 1 zour pou le met. Mo espere ki mesaz la pase, ki zot mesaz pase, ki sa bann 400 milion ki sif dafer zot ena la, zot tir enn ti bout. Zot ena de biznes radio, ena biznes Lafrans, ena biznes tret fer. Wi, tousala, wi, wi. Petet zot pa kone, enn ex gens de la maison, li pe koze la. Wi. 400 milion, pa ti kas sa, si pa pe gard lartis, se de la mauvaise foi. Me seki sa zournalis la pe dir, li ena full rezon, akoz samem ki mo pe redir ankor enn fwa, ki Zanvie, nou espere ki nou kapav dir zot mersi, oubien nou pou dir zot nou desi. Parski la nou pa'nn met sif, parski nou pa'nn anvi rant dan zot bann sif dafer. Nou pa'nn koz lor sif konbien nou pe anvi zot donn bann artis la. Nou'nn dir zot gete zot mem. Selman kanmem nou'nn dir zot gete, nou'nn kanmem prevenir zot ki nou pa le enn sek 2000 roupi. Nou pa le enn sek 3000 roupi. Nou pa le enn sek 5000 roupi. Nou pa le mem enn sek 10 000 roupi. Nou pa le enn voucher osi. Sa pa etann ditou. Wi, laplipar le 400 milion, 400 milion. E nou pou profite pou dir bonn sans a sa bann artis ki dan konkour 10 de lane. Mesie e medam, nou profite pou nou dir zot bonn sans. E nou dir bann radio, kontigne ar zot 10 de lane, me pran kont bann artis la. Mo pa dan konkour 10 de lane, boukou pa dan konkour 10 de lane la. Nou pe fer sa pou la nouvel zenerasion, parski nou kone zot kontan sa. Me zot pa kapav zis anvi kontan gagn 10 de lane san nanye. Tou dimoun gagne, zot, zot pa gagne. Mesaz la, se ki tou dimoun bizin gagne.